GTX 1080 Ti on selle aasta kiireim mänguritele suunatud videokaart, mis baseerub Pascal Kiibi arhitektuuril. Mis juhtub, kui panna see kokku MSI Lightning Z-iga, mis on läbi aastate MSI jaotuse lipulaevaks olnud? Just sellele küsimusele me vastust otsimegi. MSI GTX 1080 Ti Lightning Z videokaardil on üks kõige suuremaid ja võimsamaid jahuteid, mida tänapäeval kohata saab. Kogu kaart kaalub üle 1,7 kg. Kasutusel on kolm Torx 2.0 ventilaatorit, millest kaks on 100mm ning üks 90mm diameetriga. Need ventilaatorid puhuvad ülisuure alumiiniumradiaatori peale. Selle sees on kuus soojustoru, mis jahutavad läbi võimsa radiaatori ja alusplaadi ka graafilist kiipise ennast. MSI läks komponentide jahutamisega väga hoogu. Trükiplaadi komponentide jahutamiseks kasutatakse paksu alusplaati, mille sees on jällegi üks soojustoru võimsusfaaside ja muude voltaasiregulatsiooniks mõeldud komponentide jahutamiseks. Lisaks kõigele sellele on tagaplaadi ja trükiplaadi vahel samuti üks soojustoru, mis jahutab graafilise kiibi teispoolt ja ka muid komponente. Kaardil on olemas ka EVGA poolt populariseeritud mitmed temperatuurianturid, mille abil saab näha kindlate trükiplaadi kohtade temperatuuri. Rääkides kaardi välimusest, siis MSI otsustas seekord loobuda kollasest värviskeemist ning asendada see digitaalse RGB ja erinevate värvikleepsudega. Korpuse disain meenutab väga asuse Strix mudelid, kuid küljepealt on vaade piisavalt silmapaistev ning eriline. Kuigi videokaart on nii suur, et nõuab kolme PCI klambrit, siis selle jaotussüsteem on seda väärt. Meie testides ei läinud Lightning Z üle 65 graadiga kõige nõudlikematel testidel, mis võrreldes teiste õhk jahutatud GTX 1080 Ti-dega on kõige madalam temperatuur. Selle juures ei olnud kaarti peaaegu kuuldagi. Kolme laia diameetriga ventilaatori kombo võimaldab puhuda väga suurt õhumahtu väga madalatel pööretel, mis tõttu on kaart äärmiselt vaikne. Lõpuks räägime ka ülekiirendamisest ja kaardi jõudlusest. Nvidia poolt arendatud Pascal Kiibi arhitektuur on tava ülekiirendamise jaoks väga limiteeriv. Ka kõige odavamad GTX 1080 Ti saaks ülekiirendada sama taksageduseni, millel jookseb kõige kallim. Siin kohal iga 10. seeria Nvidia kaart on limiteeritud ning erinevate jahutite ülesanne ei ole parandada kiipide ülekiirendusvõimet, vaid vähendada müratasemeid ning temperatuure. Kuigi meie kaart oli teistest õhkjahutusega GTX 1080 Ti-des kõige jahedam, ei saavutanud me antud mudelil isegi 2100 MHz. Tegu on nii nimetatud silikoonilotteriiga, kus maksimaalne ülekiirendus sõltub rohkem kiibi kvaliteedist kui jahutusest. Seetõttu ei olnud kaart jõudluse poolest teistest 1080 Ti-dest väga erinev. Meie poolt testitud MSI Gaming X mudeli jõudlus on võrdväärne Lightning Z jõudlusega, kuid peab kindlasti mainima, et käesolev kaart on märgatavalt jahedam ja vaiksem. MSI GTX 1080 Ti Lightning Z on selle põlvkonna MSI õhkjahutuse lipulaev. Videokaart on sõltumatuma massiivsusest väga silmapaistev ning temperatuuri ja müra poolest teistest õhkjahutustest silmapaistvalt parem. Kuid Nvidia tõttu ei viise meid jõudluse osas kuhugi. Pascal Kiibi arhitektuuri disain ei võimalda meil sellest jahutusest maksimumi võtta, selle jaoks peab trükiplaati ja BIOS-t iseseisvalt muutma hakkama. Ning kuigi see kaart on selle jaoks valmis, vajab see eelteadmisi ja oskusi, mida kõigil kahjuks ei ole. Sõltumata sellest, kui tahad üli ilusa disainiga kõige vaiksemat ja jahedamat õhkjahutusega GTX 1080 Ti-d maailmas, siis on MSI Lightning Z just sinu jaoks.